lagi dengan aku, nama Shalala. Di video kali ini aku karena ulang tahun sama bapak aku ke KFC teman-teman. Boleh pilih Makanan apa aja yang di KFC? Yuk ikuti aku ya, pasti seru banget. Dan aku kalau udah pergi nyampe rumah, aku mau mukbang teman-teman. Yap, sekarang aku sudah pakai masker teman-teman. Mari kita ke KFC. Teman-teman, sekarang aku udah ada di Dunkin Donat. Karena kan hadiahnya itu boleh pilih apa aja, tapi aku pilih 2, donat sama KFC. Terima kasih Mbak. Ya ada itu yang mana? Donatnya ini ya Mbak? Iya, tinggalnya aja. Oh iya. Ada di mana? Ini tulisan. Ini ada. Apa itu? Tulisan. Berapa tuh Mbak? 30 ada. Ada mana donat? Oh, ada yang coklat ini ya? Apa? Coklat. Apa coba? Sama, satunya buat Mas. Sama aja ya? 2 Mbak yang coklat itu Mbak. Kita susu dalamnya? Iya, nggak apa-apa. Oke, itu aja Mbak. Iya. Udah. Sama apa lagi? Udah Mbak. Iya, makasih. Ini mah. Ya, sudah selesai. Sekarang kita lanjut ke KFC ya teman-teman. Sepi ya dek? Iya. Yeps. Kita ke teman-teman. Sepi banget teman-teman. Tapi karena ada sendirian di rumah jadi harus ikut mama. Aku malu banget teman-teman. Sepi banget. Pergi dulu dek. Sini, lihat garisnya. Nah, itu ada garisnya teman-teman. Mana? Sama yang satu paket isi 9 siapa? 90. Sama bergeram. Iya sudah itu. Ini untuk paket ini. Ini apa aja? Lebih berry. Iya. Soalnya nambah promo 9 ayam. Iya. Crispy atau original? Campur deh Mbak. Mama pesannya kayak gini. Iya. Oh iya Mbak. Oh.
kalau kayak gini itu berarti nggak boleh dipakai duduk. Kalau kayak gini boleh dipakai duduk. Kenapa nggak boleh pakai dulu? Soalnya harus ada jaraknya. Harus ada jaraknya. Berarti duduk sebelah sini. Iya. Mama sebelah sini. Masih menunggu ya teman-teman. Masih dibuatin sama mbaknya tuh. Nasionalnya pakai sarung tangan kayak jelly tuh ya. Kecil. Kayak jelly tuh. Kecil. Supaya tangannya tetap aman. Makasih ya mbak. Let's go. Sebelah kiri. Sana. Nanti lo dia. Kita sudah selesai teman-teman. Segini banyaknya ini mau makan satu kampung. Awas minumnya jangan digituin nanti tuh. Sini loh, makanya mama yang bawa itu. Kamu bawa yang kecil. Nah. A few moments later. My surprise birthday. Ini ada hamburger satu, hamburger dua, hamburger tiga, Oh my god. hamburger empat. Kamu mau mukbang, Dek? Iyalah. Aduh. Setelah itu ada nasi. Nasinya ada 4, ayamnya ada. Aduh. Dan ada donat. Tante Shalala mau mukbang ya? Ya. Ini donatnya ada 2, coklat semua. Kan yang satu mama. Yang satu Umar. Oke teman-teman, kita sekarang persiapan mau Buka puasa. Ini aku mau buka puasa ya teman-teman. Selamat berbuka puasa. Nanti kita lanjut lagi ya saat makan jajan-jajan ini, banyak banget. Oke teman-teman, nasi aku udah habis. Sekarang aku mau makan hamburger. Wow, jumbo banget hamburgernya. Hamburger. Kau semangat atau tidak? Wow, besar banget. Oh. sayurnya dimakan juga ya. Dalamnya ada ayam, sayur sama keju, terus sama Habis ini, terus mayones. ini ya. Ini kan buat sahur ini. Ini dihabisin habis itu ya. Iya deh.
ulah. Oke teman-teman, sekarang aku sudah makan burger. Sekarang aku mau makan puding yang lezat. Yang terakhir aku mau makan donat. Wow, sepertinya ini kenyal-kenyal ya. Tapi rasanya wow, rasanya enak banget. Wow. Boleh Iya nyobain gitu. Ntar Mas nyobain punya adik. Terus adik nyobain punya Mas. Gak usah deh. Enak nggak rasanya? Enak banget. Ini tuh apa ya? Kayak bukan puding. Coba Mama coba. Kayak bukan puding. Nanti langsung hancur. Ya kan? Namanya puding susu. Ini enak banget. Langsung hancur. Enak banget. Udah habis? Belum. Abis ini aku mau makan donat. Iya, aku masih lanjut donat. Masih belum kenyang. 2 hours later. Oke teman-teman, sekarang aku kenyang dan aku akan ditemankan sama kucing aku dan aku kenyang banget, super duper kenyang karena tadi aku makan banyak banget burger ayam. Ayamnya tuh banyak banget, super duper banyak. Ayam itu aku pernah makannya itu sama nasi, sama enggak sama nasi. Jadi kalian pasti kenyang kayak gitu. Oke teman-teman, sekarang udah jam 9, jadi aku ngantuk dan kucing aku ngantuk. Ya sekarang aku mau tidur dulu. Kucing aku juga aku mau taruh di kandangnya dan udah biar aku dibangunin mama aku nggak susah. Aku takut kalau susah terus aku batal deh puasanya. Jadi sekarang aku tidur dulu ya teman-teman. Terima kasih teman-teman sudah menonton videoku sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ke teman